Tu hijo ronca todas las noches. Que un niño ronque frecuentemente no es normal. Esto puede representar algunas alteraciones o problemas de la vía aérea de tu bebé. Puede ser que el niño tenga hipertrofia amigdalar o de adenoides, puede que tenga apnea del sueño infantil o respiración bucal. Y en cada uno de estos casos es necesario que el niño sea evaluado. Estos niños duermen mal, tienen problemas de atención, se despiertan irritables y hasta pueden presentar bajo rendimiento escolar. Por eso es que debes buscar ayuda y consultar con su pediatra o con un otorrinolaringólogo.